Bueno, mis suscriptores, ¿cómo están? Aquí tenemos este motor, pero miren cómo le cayó agua. Y eso que ya yo lo estuve limpiando. Miren, se, se fue la luz, miren, se fue la luz. Bueno, se paró el video porque sin luz no. Iba a mostrarle aquí que tiene continuidad en sus tres puntas. Ya yo lo revisé. Pero miren lo rígido que está. Impresionante. Entonces hay que destaparlo, pintarle esto, cambiarle bujes y repararlo porque se apretó. Pero en sus tres puntas sí tiene continuidad. Lo fuerte que está esto que ni con la pinza quiere rodar, mire. Vea, solo con la pinza. Está durísimo. Pero vamos a... Llegó la luz enseguida. Vamos a revisar aquí. Negro con café. Vea, ya está el serie. Negro con gris. Con café. Y no, está a tierra. O sea que el motor aparentemente está en buenas condiciones. No está girando. Es por este problema. Está demasiado rígido. Entonces aquí lo que vamos a hacer es volarle los remaches. Bueno, mi gente, aquí volamos los remaches. Quedaron tres acá arriba. Hay que quitarlos luego. Y esto está durísimo aquí. Está pegado. Mira, esto está... Ya como quedó esto. Pero súper oxidado. Hay que ahora mirar que ajuste bien. Bueno, aquí vamos a echar aceite aquí. Ahí. Y empezar a dar vueltas así. Ahí. Listo. Hay que arrancarlo y limpiar esto a ver qué pasa. Mira, esto aquí está sucio. Esto hay que barnizarlo, limpiarlo. Vamos a ver qué se puede hacer aquí. Vamos a alzar esto aquí. Estas cuatro puntas con ayuda del buje. Ahí mismo. El buje nos sirve de palanca para sacarlo. Ya. Esto está súper malísimo.
Ahora viene una de las partes más importantes, que es soltar esto y hacer nuevamente el empalme. Adentro, a ver, a mirar cómo está, que no esté muy lleno de agua. Entonces aquí, esto es con mucha delicadeza. Con mucho cuidado para no dañar la bobina. Mire que esto está picón, pero esperemos ahí que solo el buje, como es flexible, esperemos que nos ayude a tapar esa imperfección ahí. Y este motor no es muy... Este motor me lo compraron a mí ayer, es pobre. Este motor creo que no tiene ni 2 meses, sino que lo subieron con la misma estufa y este es el resultado de hacer trabajos con la misma estufa. Deberíamos cambiar las tapas, pero la verdad que no tengo nuevas, pero igual ellas van a quedar como nuevas. ¿Sí? Sí, vamos a sacar acá. Vamos a ver, si no tiene mucha agua, solamente vamos a ingresarle. Hay que esperar a que deje de llover. ¿Qué más podemos hacer? No, no, hay que esperar a que más hacer de llover. Está lloviendo bastante por acá. Y ya es hora de salir. Mi hijo se quiere ir, mi hermana también. Pero ahí está lloviendo, ¿qué podemos hacer? Oye, ¿saben que no me parece que esto esté mojado? La verdad no está mojado. Le cayó bastante agua, pero vamos a ver uno de los empalmes, a ver. No, no tiene, la verdad no está mojado. Es raro porque estos siempre están enchumbados de agua, pero esta vez no.
Bueno, mis suscriptores, ya terminamos de amarrar esto. La tapa la pintamos. Ahí está un poco mojada, pero recuerden que el cliente ya viene porque es técnico y necesita eso. Lo de aquí se perdió, entonces vamos a hacerlo con felpa. Recuerden que esto va aquí, esto va ingresado acá ayer. Y ahora viene la, la está un poco fresco en algunas partes, como les dije, pero bueno. Ahí, ahí, exactamente. Ahí, entonces aquí vamos a alzar en todas las patas, en las cuatro partes, ahí, para que les sea más fácil. Listo, ahora aquí lo que hay que hacer es golpear aquí con un martillo. De esta manera así, pero aquí no me da así. ¿Vieron? Ahí cerró un poquito. Vamos a cerrarlo para que vean. Ahí cerró. Ahí cerró. Ahí cerró. Ahora lo que voy a hacer es apretarlo. ¿Por qué? Porque aquí no me da. ¿Vieron? Vamos a ingresar esto ahí. No, mi gente, ya esto está barnizado, está caliente todavía y lo metí en el horno para toda humedad. Aquí ya ingresamos el eje, cerramos las pestañitas, quedó perfecto. Acá está bien. Ahora vamos a armar el motor. Nuevamente. La barnizada y eso no la mostré porque ahí está, ahí hizo clic. El rotor ya se engrasó, se echó grasa y aceite. Perfecto. Vamos a ingresar la tapa arriba. Ahí estamos. De esta manera ahí está cogiendo ahí eso. Listo. Vamos a ingresarle uno en cada lado. Aquí apretamos con los tornillos, damos un golpe. Listo. Bueno, aquí vemos que, ya, lo suave que está esto. Ya no está duro. Tiene que tener este juego aquí bien perfecto. Vamos a ingresar ahora estos dos más. Se está amarrando un poco todavía. Listo. Bueno, ahí sí. Ahora lo vamos a probar. Aquí. Y listo. Ya. Aquí izquierda, derecha. Derecha, ahí está. Fuertemente ahí. Y de este lado también. Ya. Perfecto. Ya. Esto quedó buen. Súper excelente. Ya. Vea cómo se mueve enseguida, ¿verdad? Y eso que este capacitor está desvalorizado, ¿verdad? Vea, ¿vieron? Tiene bastante fuerza, espero les haya gustado el video. Se suscriban a mi canal y Dios me les bendiga.